muvandi come to apologize. naje kwaka imbabazi. I've been doing some thinking, some ndakeka ibintu nakoze ntabitekerejeho. N'urugwicanye rwo rukuru. Wants to start over. Chaka tangire mu bishashye undi buzima bushaje. Ahahise tuhibagirwa. Uri muri muna wanje. If you want to live a normal, happy human life, niba ushaka kubaho ubuzima bwiza bw'abantu basanzwe kandi bushimishije, and I want that for you. Nanjye ndabikwifuriza petit frère. N'urwicanye nta mbabazi urugera wumve. Do it too. Nanjye ushatse wamfasha nanjye nkaba umuntu usanzwe. Living nkabaho mu buzima busanzwe bwose nk'abantu beza. Kirangije kiramureba petit frère uri dage kabisa. Uko cyaka mubwiye. Kirashwanyuka. Petit frère usibye kubidage ubona nawe umuntu usanzwe nkabishobora. Doesn't have to be this way. Garamfure ntabwo bigomba kumera gutya. Of course it doesn't. None ushaka. I saw Elena. Nabonye umugore wa Elena. It means, by the way, she's at cheerleading practice. Nabonye ari myitozo. So perky in her little nakakubwa karabuka kaguryi. Shorts. Yambaye bukabutura bw'ubuce. Simmer down, I didn't even go near. Namubonye gucyo kuno hari bicaye barimo arirambura kuri match. Oh, that reminds me. I had to run. Amasari maramfata. Yewe. Sweaty palms. Uyu munsi ngomba gusohokana n'umugore reka ngende ga petit frère. Turabona mukanya ni mugoroba ntashye. Aca. Byatinze. Wibuka arabatume kuza gusangira. Last night I know.